Praise the Lord, Hallelujah. Jotono no sungkaham ani khazani taku bukuk song. Pai de singtini kisa kai toni kokno ashere nalaine te kai toni kokno seman layonam. Kebang ma chungnugo borok Kristen haman yaglo langmo duku biman hai ka bajingja lok phakeng ke poitoni lamani nokroi thango tai girjanogo phaya nani chengo tai nukungni surimono yakaro. So ani khazan taku bukuro kaisa zoro sungmung tongo chini Kristen nungmani yagulo chungba jishuni tane je phaikang ke tamuni bagi azungja lok tani bagi okosto biman chini langmo phai ni chingjoro sungmung tongo. Ani khazan taku bukuro abon bai kaisa angno sanani muchungmani ke abose ching Bible tamsa abono tei kisa sung khnalayana chung Book of Sirach oropore ke nugo duini ego ani sajla nung subraini bagi samung phainani hingkang ke sakno tiar tongdi Potali jaknani bagi ni sakha so ani khazani taku bukuro nung Kaitor ni bagi samung khainani aba nung Kaitor ni bagi poito krakhe tongnani hingkang ke elam bago hai ni sawo nung o Potali jaknani bagi tiar tongdi so ani khazan taku bukuro sung Kristen eba chung poito khlaine ke chung joto jorowono tiar tongo nango 24 gonta tiar tongnani nango o Potali jakma bahai ke phai abo chung samanya piabo Kaitor no sini langmao saire jak nung tiar tongdi tani bagi himale muito narakdim chung Kristen nung mani yaglo o Potali jak bahai ke phai tabu kisa nai nai khenge ke chung nugo nukungo rang puisa ni bial samungni mainya besabutui koknaya kebang ma lama tuisin nukungo kosto biriman tongo angi mano ani khazan taku bukuro abo Kaitor nono tes khai tongmani ngi mano abo Kaitor nono Potali wi tongmani pia ani khazani taku bukuro ning o Potali ma jagao tikinani nangnai ani khazan taku bukuro tini ang tebi tini norok bo nugui tongo chini triprao kebang ma tini baptisma yachakmani yagulobo tini hainai agini langmao lamao kipilei thangmani tani bagi sing tikiwi manlia o testingo motho kisi misa kok banglaikha motan leader ba kisa misa kok salaikha bekau udrumudru unglaikha girja nogo phaya usului thangkha ani khazan taku bukuro o motha obo Jesus Christ sakbai thang songsang manise abo o leader songsang mania a leader Kaitor bono chongmani se pia ya phangle subra Jesus Christ se jodi nung mothani leader no naisigi nung nok tharo thangleya kanga ke nung subra Jesus Christ pai se nung chalai thangmani klayo jodi sung omo hai kanga ke sini langmo je testing khaijaban chungo jaga fail mani klayo ambagani khazan taku bukuro chung o Potali sakman jakawo apply nga nango chung o chini langmani je temptation je belok jakma je Potali jakma apono mechene faina nango so ani khazan taku puro norok nukhna jisuni langma o nono ano muthangnani bagi bo tamo klaika nono ano muthangnani bagi bo muthangna ke bo kroso kanta bujaga thinya nangya Kaitor bo sak baithang bo muthangge be mano haipona bo tamni bagi osungsara borok nge achai phena nangkhana tamni bagi asuk busak taman bujaknani nangkhana tamni bagi laisime sinsa khlaijakna nangkhana tani bagi cross kotor mana tunya nangkhana subra Jesus Christ obosu sainasiwo sakno kosto rui nono ano muthangnani ketini nung Jesus no se poito khlainai ke subra Jesus Christ sakbai thang saiklango ano se haike thunggong ka nungbo thungjak nai nei kani khazan taku bukuro kosto ni pore se mutangjak ma phayo kosto kurike mutangjak ma bo phaya kani langma awo nini langma o dukhu kosto mana ba kahamda hamya kisa nung sakma kisa wansugui nei di pia o duku kosto tabuk nung je palai deba duku kosto nung je tabu manjaki tongmani ngi mano subra Jisu ni gana wo tongo nono phanrui tongo so ani khazan taku problem bagi sing phadi kisa Peter tama saka obon te kisa sing khnai ne lewan aboni bagai tongthok di norok tabuk potre potke Potali jakma bai srapsa ni bagai kha hamya angphano tongthok di so ani khazan taku Peter tama saka srapsa ni bagai kha hamyang pono norok tongthok di ngi mano ni nokungo jengjalo phapir nang mokol mukte kalaikan duku nangkana hape tongthok di at least nang kha krake sakno soikha tani bagi chini langma o om hai duku kosto tongnai no hapano obo tongthok di ni sao
norok potale jakmane abo norok poitok rak nei sijakna bagise komorrai rangsak suda hor bai sogei pal potale jago omo tuike rangsak ni slai tebo kaham norok ni poito bo soi tongna tuike ma potale jak thai no hake jisu kristo nukjak puro norok lob jaknai mukhang sungro jaknai bori jaknai ani khazani taku bukurok rangsak no se hor bai sogei bo kahamda hamya nai nei ke nungla Kaitor ni sajala sing ke Kaitor bo bini busa butuino ano bo busuk hamjak nei potele nai no pia kabangma borok tini opotele ma jagao kraikha kabangma borok tini opotele ma jagao keplai ni manlia soni khazan takuk tebor nini langmo opotele jang phapro nung tabuk bo uklok usloi tong khang ke muito narakti nung usloi thang agang ke nung Kaitor ni sajala angnani chugya ko ambagi ching biskango sa apuknani nangnai abo ani khazan taku pukro phadi sung subra jisu ni taniwo sakno kisa diai nalean tai judi sung udrumudru ngi tabuk bo opotele jang phaman yagulo kiplei thaka ke phadi sung subra tani strulena o subra angle chuk jagya boro ano nung phanu jadi ani langmo dukhu kosto birman rok phai probo ang obo ani sakni cross nei balai apozano soi tongnani tai ani lang potele jafra ang soi kesawi tongnan bagai nangano hamari te phanu dini nung subra jisu tani suri sankang kang ke bonono fan runai tani bagai himale subra jisu no sak sonya ni bagai Kaitor sak bai tang pholak katana rohori bono chubakha nung tini jisu ni sajak sajala aba Kaitor ni sajak sajala kang ki nung bo haino afa Kaitor tani mas sanai jemon jisu kristo salbrum brum suri sanma haike nung bo salbrum brum Kaitor tani suri mas sanai jisu ani langmo dukho kosto birmanok phaipro anno kungo bial birman phaipro ano nung fanodi ojagani tikinani bagi osagano lai manan bagi ngano fana deni sang hari suri lainai Kaitor ni mung lobjak thong subra jisu kristo ni mung lobjak thong amen.